L'apprentissage du kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Bienvenue à tout un chacun. Aujourd'hui, nous avons encore un autre sujet qui attire notre attention. Et aujourd'hui, nous allons parler de la pluie. Nous allons voir, oui, la pluie. Elle est utile, mais parfois, est-ce que elle ne fait que nous servir? Alors, à travers le sujet du jour, nous allons découvrir tout ceci et cela va nous permettre d'enrichir davantage notre vocabulaire. Si vous êtes prêts, avec de quoi écrire bien sûr, nous allons commencer à présent. Théo, Théo, la pluie. Théo, la pluie. C'est bon? Quand vous entendez Théo, c'est la pluie. On va revenir après expliquer tout. Commençons. Théo. Sɔnu ejari yo kpem. Min doke kpetutu we esoda. Wesi e taso nyaw. Théo chanu. Helim pase mabo. Pokoso muso. Tengwele. Pwese ebele yo. Teng hato sote teta. Peti ya gbele bondu se. Paso dresse. Pena se rose. Azo ukpong de ya kalakeng de. Suma si suma wewe. Helim makudung fu fu. Théo tala. Kene dung. Lem gbeng sosom teta. Pieta wele ling. Sele wasile yu théo da. Si seu si hosu siyo lem. Nasi pilimu ta yo. Balang bala. Les nyasin kudung ling dene. Lim tik siyo. Peta se pase le. Théo hewa. Suma se pase te. Hendu théo. Teng nyo. Eya le awai. Lim we pa le. Habe yo. Lim supong da. Lim supos da. Putala hayim da. Pukpo he hayim nabe da. Pukpe se teng drodro. Pufei se oyo etesene. Ewolo ne po wai. Ndalu kondolu ko cholo yo. Nnako. Lore singa bere se lim ere. Sono teo ni sing. Mayo, changa e farara sim tona. Kaleo, achatu hudabalo. Ote changa e farara sim tona. Vous avez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre et expliquer le texte. Le texte nous parle de la pluie et quand il pleut, comment ça se passe, les dévastes que cela apporte et autres. Alors, prêtons bien attention pour bien comprendre le sens des mots. Théo, la pluie. Sono puyu ejari yo kpem. Aujourd'hui, la nature est sombre. Vous voyez, ejare, c'est le monde au fait. Mais ici, on désigne la nature, le ciel, voilà. La nature est sombre. Puyu, puyu. Vous comprenez, puyu là, il fait sombre, c'est noir. Sono puyu ejare yo kpem. Aujourd'hui, c'est sombre dans la nature. Kpem. Min doke gbetutu we esoda. Il y a les nuages noirs au ciel. Mindo, les nuages. Kekpetutu, noir. Vous comprenez? Mindo kekpetutu, nuages noirs. Ouais, esoda sont au ciel. C'est bon? Où c'est etasegnon? Le soleil ne brille plus. Théo tchano, il veut pleuvoir. Théo, c'est la pluie. Théo tchano, il veut pleuvoir. C'est bon? Helim passe mabo. Le vent a commencé à souffler. Helim, c'est le vent. Helim, le vent. C'est bon? Voilà. Pokoso moso, ça soulève la poussière. Tengwele, les arbres sont en train de se courber. C'est bon? Les arbres sont en train de se courber ou bien de se pencher. Poésie est belle, yo. C'est comme il veut se casser. Tɩŋ hɛtʋ sɔɔdɩ tɛtaa. Tɩŋ hatʋ. Tɩŋ hatʋ sɔɔdɩ tɛtaa. Les feuilles. Hatʋ, c'est les feuilles. Tɩŋ, c'est les arbres. Tɩŋ hatʋ, les feuilles des arbres. Sɔɔdɩ tɛtaa. Tɛtaa, c'est au sol. Vous comprenez? Donc, les feuilles des arbres sont pleins par terre. Pɛtɩya kpeɣli powondu se pɔzʋʋ tɛsɩ. Pɛtɩya, les vendeurs. Wondu, les choses, bon, les installations. On dit les vendeurs ont rassemblé leurs choses. Voilà, wondu, c'est tout ce qu'on vend. Voilà. Donc, ils ont rassemblé leurs choses pour rentrer à la maison. Tresser les maisons, pour rentrer dans les maisons. C'est bon. Maintenant, ce trocé, azo ya kalakanda te. Les animaux aussi courent pour rentrer. Boum, c'est le pluriel de bou. Boum, c'est le pluriel de bou. Kalako, son pluriel c'est kalakin. Pou là, ça désigne du bergerie, c'est-à-dire quelque part où on peut mettre les moutons, les chèvres, bon, quelque chose comme ça. Mais Kalako, c'est la porcherie, c'est la chambre pour les porcs. Vous voyez un peu, voilà. Donc les animaux sont en train de courir également pour rentrer dans les ponts et dans les kalakos. Donc les animaux, comme c'est toutes sortes, chacun rentre là où il a l'habitude de dormir, voilà, ou de se cacher. Les oiseaux se sont tus tranquilles. Le vent souffle fort. Fou, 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 fou. Là, c'est pour montrer comment le vent est en train de souffler. Fou, fou. Donc, le vent souffle très fort. Fou, fou. Teotala, la pluie est arrivée. Knudung, il pleut très fort. Limping sosom tata, l'eau coule tellement fort par terre. Pia taweliling, pia les enfants. Les enfants sont contents. Selwa sileye teota, ils sont sortis et s'amusent dans la pluie. Ils courent et mettent l'eau sur eux, c'est-à-dire les enfants là. Ta là, c'est la cour de la maison. Ta, la cour de la maison, c'est bon. Voilà. D'autres sont en train de se traîner par terre dans la cour de la maison. Et voilà. D'autres se sont arrêtés à côté des chambres et l'eau descend sur eux. Peut-être passé encore un peu, la pluie a cessé ou bien la pluie a diminué. Les oiseaux ont commencé à chanter. C'est les arbres. Donc dans les arbres, les oiseaux ont commencé à chanter dans les arbres. Et allez, ah ouais, les gens sont sortis dehors. Il y a l'eau partout. Sur les routes, l'eau est remplie dans les trous. Habe, les routes. Pont, les trous. Habeyo, sur les routes, l'eau, lim. Souponda, l'eau a rempli dans les trous. Lim souposda, l'eau a rempli dans les rivières. Posse, les rivières. Petala hayamda, c'est arrivé au champ. Pourquoi he hayam nabeda, ça a ramassé l'igname dans un champ. He, c'est le pluriel de heye. He, c'est le pluriel de heye. He là, c'est les ignames. Heye, l'igname. Pourquoi he hayam nabeda, ça a ramassé les ignames dans un champ. Hayam, le champ. Voilà. Ça a arraché les arbres également. Pɩfɛyɩ se ɛyʋ ɛtɛzɩ nɛ ewolo nɛ pɔɔ wayɩ. Ce n'est pas possible que l'homme puisse traverser, aller derrière la rivière. Ntalɩ Kondoloko cɔlɔ yɔ. Si tu arrives à côté du pont, Kondoloko, c'est le pont. Le pont, Kondoloko. Kondoloko, le pont. Ntalɩ Kondoloko cɔlɔ yɔ. Si tu arrives à côté du pont, non, tu ne vas pas voir ça. Les voitures se sont arrêtées là-bas pour que l'eau passe. Aujourd'hui, il a tellement plu. Mayon. Tchangé Farara Simtona. Auteur Tchangé Farara Simtona. Nous allons répondre à quelques questions pour encore mieux comprendre le texte. La toute première. Ejare yo we ezema sono. Ejare yo we ezema sono. Comment est la nature aujourd'hui? Ejare yo we ezema sono. Oui, ta réponse. Voilà. Ejare yo yua gbem. Ou bien sono. Ejare yo yua gbem. Aujourd'hui, la nature est sombre. Sono. Ejare yo yua gbem. Aujourd'hui, la nature est sombre. Deuxième question. Ebe tcha labo. Ebe tcha labo. Qu'est-ce qui veut se passer? Ebe tcha labo. Qu'est-ce qui veut se passer? Oui. Ebe tcha labo. Qu'est-ce qui veut se passer? Teo tcha non. Teo tcha non. Il veut pleuvoir. Teo tcha non. C'est clair? Voilà. Troisième question. Ebe kozo muzo ne puwele teng. Ebe kozo muzo ne puwele teng. Qu'est-ce qui soulève la poussière et fait balancer les arbres ou bien fait courber les arbres? Oui, ta réponse. Ah, ah, comment on appelle le vent là en Kabyè? Tu dis c'est le vent. Eh, oui, je suis d'accord. En Kabyè maintenant. Oui. Ebe kozo muzo ne puwele teng. Helim kozo na muzo ne puwele teng. Le vent, c'est Helim. J'ai bien dit, le vent, c'est Helim. Helim. C'est bon? Voilà. Helim kozo ne muzo ne puwele teng. Voilà. Quatrième question. Plabe ezemane sumase base hindu teu. Plabe ezemane sumase base hindu teu. Comment ça s'est passé? Les oiseaux ont commencé à chanter. Oui, ta réponse. Ah, ah. Oui, la réponse. Teu hewale. Vous voyez? Teu hewale, lorsque la pluie a cessé, teu hewale. Suma se passe hindu teu. Voilà. C'est bon. Maintenant, la dernière. Ebe kone asayo. Ebe kone asayo. Voilà. Peut-être vous allez me dire que vous n'avez pas encore croisé le mot asayo dans le texte. Asayo, c'est quoi? Asayo, c'est du perte. Du perte. J'ai eu asayo, j'ai eu perte. Asayo là-bas. J'ai eu perte. Qui parle de asayo parle de perte. Vous voyez un peu. Et pourquoi asayo? Qu'est-ce qui a amené asayo? Oui, ta réponse. Ta réponse. Oui, dans notre histoire, qu'est-ce qui a amené perte? Bon, attends, attends, attends. Maintenant, Tu veux me dire c'est la pluie ou bien c'est l'eau? Parce que tu donnes les deux, je ne comprends plus. C'est la pluie ou bien c'est l'eau? Ebe kon asayo. Teu kon asayo. Teu kon asayo. C'est la pluie qui a amené asayo. S'il n'avait pas plu, est-ce qu'on allait avoir l'eau qui allait couler, ramasser les champs d'igname et arracher les arbres? Non, donc c'est la pluie qui nous a amené Asayo, qui nous a amené ces pertes. Merci beaucoup. Nous allons reprendre encore une fois la lecture et nous allons continuer. Sans plus tarder, reprenons. Théo, sonu buyu ejare yo kpem. Munde ke kpetutu we esoda. Wose ta so nyaw. Théo cha nu hilim pa se mabu. Pokozo muzo tengwele pueze ebele yo. Teng hatu so teteta. Pede a kpelu bo nduse pazo dresse. Pena se rosese azu kpong de ya kalakenda. Suma si suma we we hilim makdung fu fu. Teo tala kenu dung lem kpeng sosom teta. Pia da we leleng. Sele wasele yu teo da. Siseu sisu suhosu siolem. Na se ipili mu ta yo kpalang bala. Le si nyansen kudung ling tene lem dik siyo. Peta se pase le teo hewa. Suma se pa su hundu teo teng yo. Eya le awai. Lem we pa le habe yo. Lem supong da. Lem suposa da. Peta la hayam da. Pukpa he hayam nabe da. Pukpa se teng drodro. Pufei se eyo etesene ewole ne po wai. Ndal kundulu ku cholo yo. Nnaku. Lore senga pere se lem ede. Sone teo ni peng. Mayo, changa farara simtona. Merci beaucoup pour votre écoute. À nous revoir dans un autre numéro. Mais d'ici là, prenez bien soin de vous. Que Dieu